Paklongkam alangsun kejui kelang adim along ingthir-et ver nangji pu kemang pen Paklongkam Mentaro arong ariso nimso atum chepatirpi ponsi langsun kedam atovar arai rai kepangthir asai kedeng pon. Kedamtang Arkoi niphai throksi arni Paklongkam Dikrutpi alangsun kejui kelang adim along ingthir-et nangji lapen langmesen ver nangji pu kemang pen SDB Badan Chandra Taro, Gaonbura Birsing Tamang anparta Paklongkam alangsun a-committee atum cherap chetodunsi Mentaro arong ariso ejang atum ahin pen kepangthir asai kedeng pon. Bangso kepangthir asai kedeng pon Mentaro arong a-youth a-president Johnsing Taro, secretary Dinesh Rongphar atum nangkepachinidun lake, labangso kepangthir asai lake pini le lapuson asai keklem ponchot lapu kali. Kedamtang ahut pen pusitame Mentaro ariso ejang atum pen cherapdun versi pangthir ponbom vangbomlo. Lapen labangso asai kedeng pon ver nangkok lake mena adim mena longri ingthir-et pen kejui kelang atum aning pangsam pon nangji pusi jasemet pet pen kepangthir asai kedeng pon nangkoklo. Lapen heloving pen kevang atum labangso adim kejui kelang aning pangsam pon nangji, pangthirdun-et nangji pu kamatha pensi labangso asai deng pon nangkoklo. Lasonsi non ephrang kevangjilang ahut ta cherap chetodunbomji pusi Mentaro ariso ejang atum pen ningje pon. Lapen Dikrutpi alangsun committee atum ahin pen setame Mentaro ariso ejang atum aphan kachoro pajir pon. Lapen committee ahin pen isi rat aphan kachiningri kepado pon lake Dikrutpi along kejui kelang aphan vang tame, ning arong chipi tame sita chebohong chingchek avedet nangji lapen kecho kejuntang ahormu chevar tekang vetvet lapen mena adim chepangthir ponvet nangji puta ningje pon. Nelitum Mentaro arong ariso ejang chingrumpet pensi ladak nelitum pini Paklongkam waterfall kejui kelang adim ladak nelitum kepangthir asai deng ponlo. Labangso kepangthir along jasemet nelitum Mentaro arong ariso ejang pensi patirpi ponlo. Ladak penang anang cherapdun do ladak sorkari gaonbura pen chenglok lapente ladak langsun management committee atum pen chenglok nelitum chingrumpet si pangthir ponlo. Labangso kemang pon ke nelitum ke mane pangthir-et nang, pangthirpik nang, adim pangthirjir pen le padun nang pu aphansi nelitum mang ponlo. Pima pulo tangte labangso adim ke akhelo heloving pen kevang atum ta do, jongsi letera pen jongsi theklong pulote alanglitum kelang aning samsedet tahai, lasi labangso aning kepangsamji aphansi nelitum kepangthir asai sitame deng pon. Lapen pining pen ke keton kelang mate committee asai keklem asaikhi atum aphan ta pabat ponsi langsun adung along an thangnat akasiksak ave. Lasi kaprek adim penta kejui kelang aphan vang tame puta than pon. আমাৰ ইয়াত সদায় যাত্ৰীবিলাক আহি থাকে। হয়। ইয়াৰ কাৰণে আমাৰ এতিয়া মেনটাৰো আৰু আমাৰ পিকনিক স্পটৰ কমিটিবিলাক হয়, মিলি পেলাই আমাৰবিলাক দুয়ো পাৰ্টীয়ে গেটৰ পৰা লৈ একদম জলপ্ৰপাতলৈকে আমি চাফাই অভিযান চলাই আছোঁ, যাতে যাত্ৰীবিলাক কোনো অসুবিধা নহয়, যাতে যাত্ৰীবিলাক কোনো লেতেৰা ফেতেৰা দেখি নাপাওঁ। ইয়াৰ কাৰণে আমি সকলো ব্যৱস্থা আমাৰ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা চলাই আছে। হয়। যাত্ৰীসকলক এইটোৱে আমাৰ কমিটিৰ পৰা, মানে, যাতে আমাৰ যাত্ৰীসকল Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.